Hè ora di u vostru appuntamentu per sti lochi. Per l'ultima tappa di l'estate andemu in u paese di Pancheraccia, induve emu da ritruvà à Jean-André Marchiani chì ci aspetta cù i so dui invitati. Salute, o Jean-André. Bonasera o Marianne, bonasera à tutti, l'emu detta, simu quì in Pancheraccia per l'ultimu giru di u nostru giru per sti lochi di l'estate è ùn emu micca fattu a scelta di st'ultimu paese à l'estra, postu chì l'hè detta, Pancheraccia hà da festighjà à partesi di dumane a Natività di a Vergine Maria, a Madonna di Pancheraccia. Allora ùn emu micca pussutu metteci à fiancu à a cappella di a Madonna di Pancheraccia, chì hè fora di paese, chì quallà u direttu ùn passava micca. Allora simu quì, piazza u paese, piazza a ghjesgia, cù i paisani è cù dui invitati chì sò cù mè. Bonasera à tramindui. Prima ci site voi, Jean Merre è Paul Angeli, à ringrazià vi d'accoglieci è ùn vi sminticate di mette u vostru micro vicinu à a vostra bocca quand'è vo parlate. È à fiancu à voi, dunque, José Stefani, bonasera. Bonasera. Site voi u presidente di l'associu per a Madonna di Pancheraccia. Una prima dumanda per voi, Jean Merre, appena generale, à chì ne simu di preparazione per e festività chì principianu dumane, tuttu hè prontu o micca? Tuttu hè prontu, sì tuttu hè prontu, hè chì Monsieur Stefani, vicinu à mè, José, hà fattu ciò chì ci vulia, postu ch'ellu hè u presidente, ci hè assai ghjente chì travaglianu, perchè face piacè, perchè a Madonna di Pancheraccia per noi hè qualcosa d'appena speciale. A ghjente anu chì fà à capì. Sò, vi possu racuntà una piccula storia. Sapete chì à noi ci chjamanu i cappellani. Sò micca in chì sensu ch'elli a dicenu, ma noi simu fieri d'esse cappellani. Perchè? Perchè quandu cullemu a Madonna, sia in prumenata, sia per pregà, a Vergine Maria per noi hè a regina di a Corsica. È dunque sta festa hè impurtantissima assai. José Stefani, a dicia u merre, u vostru impegnu hè impurtante cù u vostru associu per mette in ballu tutte ste festività. Ùn hè micca cumplicatu di volte di truvà benevulenti, paisani chì si volenu impegnà in a vita di u paese. Ramintemu chì quì in paese, in Pancheraccia, ùn site mancu una cinquantina à stà l'annata. È bè, simu pochi in paese, ma per l'8 settembre tuttu u mondu si riunisce è po l'associu, per mantene sta tradizione, ci hè abbastanza ghjente, tuttu u mondu ci aiuta, venenu di altri paesi dinò, è tuttu u mondu hè daretu à noi. È soprattuttu, avà, hà da rinvià l'ascensore à u merre, è u merre ci seguita, ci lascia fà è ci aiuta. Allora, quale hè chì ci vole prisentà u prugramma di a dumenica di festività? Forse voi, Monsieur Stefani? Bè, averaghju, allora, dumane sera cuminciemu per una prucessione chì parte da a cappella quì, per cullà finu à a Vergine quassù, a Madonna, cum'è chjamemu noi. Dopu, l'indumane, ci hè una messa quassù. Dopu, l'indumane, à 10 ore è mezu, ci hè una messa. Ma a più impurtante hè a messa di, sò tutte impurtante, ma impurtantissima hè a messa di 4 ore è mezu, chì ci hè u vescu. Oh, ci sarà u vescu è u cardinale, è què hè impurtante. U vescu di a Corsica, u cardinale Bistivò. Voilà. È què hè impurtante per voi ch'ellu ci sia presente. Per noi ùn hè micca impurtantissima, ma porta di più. Eccu dunque per stu prugramma di festività chì principierà dumane. Nanzu à què, a diciamu, ci sò stati parechji ghjorni di preparazione per appruntà sta dumenicata di festa è di fede per u paese di Pancheraccia. Simu cullati eri digià in paese cù Christian Giuliano è Yann Benara per appena tutte ste preparazione. Figliate u riportu è noi ci truvemu dopu. In ghjesgia di Pancheraccia, tutta a settimana, s'hè mossa a ghjente da preparà a festività di sta dumenicata. Per festighjà a Madonna, ci vole à preparalla perchè u mumentu di fede cumuna trà paisani sia u più bellu pussibile. Hè impurtantissima, dipoi l'anni è l'anni è l'anni. Noi pigliemu a rileva, pigliemu a rileva, nantu à ciò chì ci anu legatu i nostri anziani. È i giovani cuntinueghjanu. In Pancheraccia hè festighjata a Madonna dapoi u 18esimu seculu, quandu a Vergine Maria si seria prisentata davanti à una zitella persa di u paese per falla vede. Non, on se met les canisses là. Dapoi què, l'8 di sittembre hè festa in Pancheraccia, allora cum'è tutti l'anni ci vole à stallà u bancone in core di u paese. On a placé un comptoir pour servir les gens à boire, on va faire un barbecue, un peu de pancetta, en espérant accueillir un peu de monde et que la météo soit clémente. C'est un peu compliqué, on a beaucoup d'anciens dans nos villages, ça permet de les faire sortir un peu de la maison, je dirais, et de leur faire passer un bon moment. Sta festa quì hè quella di u paese sanu è di a so quarantina d'abitanti à l'annu chì si danu tutti di rimenu per a festa. Ancu l'usteria di u paese s'appronta à riceve assai ghjente à partesi dumane, è quì a so sula hè listessa dapoi anni è anni. On va faire, bon, charcuterie, tripettes, haricots Soissons et raisins, fromage. On l'a toujours fait, donc on continuera, j'espère, encore longtemps. Cum'è tutti l'anni, i paisani s'adunisceranu à partesi dumane per un mumentu di fede cumuna, sempre ind'u listessu solcu, quellu di a tradizione, è sempre sottu à a prutezzione di a Madonna. Eccu dunque per e preparazione chì n'emu seguitatu eri. Allora ùn site micca u solu paese di Corsica à festighjà a Madonna tutti l'anni l'8 di sittembre. Ci hè u Niolu, di sicuru a fiera hè principiata stasera, Lavasina, l'Alisgiani, più vicinu da quì, Santa Lucia di Moriani. Ùn hè micca cumplicatu di fà vene a ghjente quì in Pancheraccia quandu ci sò tutti st'altri evenimenti u listessu ghjornu, José Stefani? Nò, ùn hè micca cumplicatu, chì a ghjente sò abituati à vene in Pancheraccia. È po v'aghju da cuntà, chì parlate di l'Alisgiani, v'aghju da cuntà una storia chì m'hè accadutu cù u prate Oliviu Tagliazucchi, chì venia sempre quì per l'8 settembre, è una volta discutavamu, è l'aghju dettu: ma Oliviu, stà à sente, ci hè di novu, ci hè Lavasina, ci hè Moriani, ci hè in Aiacciu, chì ellu n'hà vistu quantu di cose, diceremu. È m'hà dettu: perchè? A Madonna hè a toia, hà dettu, hè vera, è dipoi m'hè fermata. È quandu vecu chì di novu ci hè sta devuzione per a Madonna, à mè mi face piacè, assai piacè. È si sente è si vede, hè vera, chì i paisani di Pancheraccia sò veramente arradicati è vicini à a so Madonna. Voi cù l'associu pruvate d'intrattene u locu tutta l'annata, micca solu l'8 di sittembre, diceraghju. U locu hè intrattenutu tuttu durante l'annata. Avemu qualchissia chì face un travagliu magnificu, è po a verità, si hè regulatu, hè tuttu pulitu, po ci hè u merre dinò, ci hè a ghjente, quandu ci hè bisognu, tuttu u mondu colla, è simu tranquilli per què. Paul Angi, voi chì site u merre, chì state quì à l'annata, cumu vidite, cumu sentite à ste festività? Ci hè una tramandera per via di e generazione nove? Oui, cumu spiegà vi? A Madonna di Pancheraccia hè cunnisciuta in tutta a Corsica, venenu ancu da u cuntinente à vede, venenu strangeri tutti i ghjorni, noi chì simu ritirati, eiu sò ritiratu dipoi qualchì annu, è capitu ghjustu u ribrancamentu chì colla à a Madonna, mi sò avvistu un affare, ùn passa micca un ghjornu ùn ci sia dui o trè vitture, ancu in invernu, hè impurtante di sapè questa, hè per questa chì a Madonna ùn ci hè nunda à cregna. Avà, Son Excellence hè quì, è ci face piacè chì François Bustillo venga, François Bustillo attira sempre u mondu, cum'è a vogliu no, è l'emu à accoglielu cù ciò chì ci vole, ùn v'inchietate micca chì simu tutti quì per fà qualcosa chì, cumu spiegà vi, hè a prima volta ch'ellu vene un cardinale in u nostru paese, è emu à fà ciò chì ci vole perchè ellu s'arricordi di sta storia. Vi credu, ùn v'inchietu micca. Fora di e festività, voi chì state dunque à l'annata, site quì una quarantina pocu pressu in paese, cumu si passa a vita in Pancheraccia, a vita di paese, fora di l'8 di sittembre è di sta dumenicata di festa? V'aghju à spiegà, u paese ci hè pocu pressu 40, 50 persone si dipende. Emu quantunque un bar, emu quantunque una pizzeria, emu quantunque i travagli in battimentu, cum'è ci hè un maçon, ci hè, vi vulia dì qualcosa, ci hè a sede di Corsica Sol, s'è micca si pò vede ciò ch'ellu hè, un'impresa chì mette i pannò solari. Fotovoltaica. È quindi à mè ci face piacè ch'ella sia quì, pà impiegà dinò trè persone nantu à u paese, è tuttu questu face piacè. Ci avemu duie bande di capre, ci avemu una banda di pecure, ci avemu i porchi, è tuttu questu facenu chì face travaglià a ghjente, i giovani stanu. Avemu una scola, perchè s'ùn ci hè micca scola, ùn ci hè micca giovani chì ponu vene in u nostru paese, ma a scola hè quantunque à 5 chilometri da quì in Pedicorti. D'ailleurs, emu fattu a rientrata cù u patrone di a Corsica è ci hà fattu piacè quantunque quella, è dopu sta scola chì ci hà fattu piacè. È dunque tutta st'attività permette di mantene una vita in paese, è per voi hè impurtante, in più di chè voi tuccate a piaghja cù a vostra cumuna, ci sò dui paisoli chì sò in piaghja. Sò dui paisoli chì sò quà eiu, ci avemu a Casaparta è a Fassiccia. Sò piuttostu paesi agriculi, perchè ci hè l'uva, ci hè assai, cumu spiegà vi, ci hè mele, ci hè pere, ci hè tutti st'affari custì chì sò venduti è cultivati custì, sopra a piazza. È noi questa ci face quantunque, simu quantunque à 20 minuti da Leria, Ciò chì per noi hè quant'è chì no simu in Aleria, perchè quandu partite da quì, 20 minuti dopu site in Aleria. È quessa face chì u nostru paese face quantunque 200 persone in tuttu, ancu di più, è face chì pensu micca ch'ellu possa more dumane. Ùn speremu micca. José Stefani, un'ultima dumanda, à l'accorta, vultemu nant'à a festività, a particularità di a vostra festa dumane hè chì a Madonna ùn hè purtata cà da e donne quì. Hè vera, simu appena fainénti in Pancheraccia. È hè accadutu cusì chì avà sò e donne chì l'anu sempre purtata, sempre purtata è a purteranu ancu dumane è dopu dumane, per falla cullà è per falla rifalà. È bè, noi ùn seremu micca quì, ma ci cunterete què in i ghjorni à vene. À ringrazià vi in tutti i casi tramindui d'esse stati cù noi. Un ringraziu dinù à tutte e squadre tecniche di France 3 Corse Via Stella chì anu permessu di mette in ballu st'emissione stasera, ma dinù tutte l'emissione mentre l'estate in parechji paesi di Corsica. È po ringrazià vi à voi d'avecci seguitati. Bona sera à tutti, bona sera Marianne.